están mis chiquitines? Hoy voy a enseñarles unas rimas para que puedan aprender. Dice así: viene una lagartija y se mete en la rendija. Viene una babosa y se mete en la casa perezosa. Viene una ratita y se mete en su cuevita. Viene una rana saltando y de un salto se mete en la cama. Todos juntitos hacen una fogata. Fis, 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 chis, chis, chis. El fuego del fogón calienta un montón. Fis, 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 chis, chis, chis. El fuego de un fogón calienta un montón.